Awas, awas, ular gede itu, ular tuh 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 tuh. Kabur lagi, kabur. Itu palanya tuh, tuh kelihatan tuh. Tuh senterin dah tuh. Awas naik naik, awas awas awas. Itu jalan jalan di sini tuh, ke arah sini tuh. Awas awas yang di sini awas. Gede juga tuh ularnya tuh. Ini. Nih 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 nih. Tuh. Ini. Tuh gede tuh. Ih, koyor. Itu tuh tuh tuh. Ini papan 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 papan. Anaconda tuh. Wih. Kabur ke kebun, kabur ke kebun ntar tuh. Udah kabur ke kebun. Orangnya dibuka dulu no, biar biar. Iya, baru kepalanya. Kepalanya ini nih. Tuh kena tuh. Wih. Jangan orang gigit. Atau diseret ke sini, diseret ke sini aja Bang kali, Bang. Awas, awas dulu bocah, awas dulu. Diseret ke sini di tempat papang. Ada 3 meter tuh. Pegangin. Nah, kecabut malah ngeri, ngeri. Awas hati-hati Bang, ambil dari bagian belakang palanya dulu. Kalau kena catek dari depan malah sobek tangan nanti Bang, hati-hati. Tuh. Kelilit. Ngeri banget. Alhamdulillah udah kena ditangkap ularnya, lumayan gede ini. Ini kita kembaliin ke alamnya biar nggak ganggu warga. Karena udah berapa kali warga pada hilang ayam, sama bebek katanya sih. Kalau ada yang bisa tuh ditumis. Itu yang berani megang. Gede ini mah. Udah ada. Jadi Kita karungnya dilakbanin karung. Mau ditaruh.